Caan ṭha, caan sunglawi in pe lehtu kan Pathian a hmaisa min thangṭhat um seh. Tivek ih online sermon theinak caan Pathian hnenah thlacamnak ih ka rak timlam awkmi, hmun dangdang ih a ummi zumtu unau pawl hnenah thazaang pek awk tlang ka duhmi cu Jeremiah bung 29 cang 11 ihsin ka siar ding ih, Pathian in kan hrangah tumtahmi a nei ih, cuih tumtahnak a neihmi cu amah lawnglawng in a thei ti thu si ding. Ca Thianghlim ka siar ding. Jeremiah bung 29 cang 11 in, "Nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng in ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak dingah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Cutikah keimah in ko ding. Ka hnenah ra in thla nan cam tikah ka lo theihsak ding. In hawl ding ih in hmu ding. Nan thinlung takte ih in hawl tikah cun, nan thinlung takte ih in hawl tikah cun." Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Le tuihsun ah ka duh bikmi Pathian tumtahnak timi ih thazaang pek awk ka duh ruangah sau deuh a tawte in rel ṭul ih, a hmaisa ah Pathian in minung Eden tluksiat ni ih in zo ih kan thih dan kan feng ta ka duh ih, tahṭhimnak ka vun tel duak ding ih, meiling kan la ih, cuih meiling cu tidai ah kan hnim. Cule cuti ih tidai kan vun hnim tikah amah cu a keel ciah ciah, a tum le a tet khal amah lawngte khai a nunnak tu kha, a thil ti theinak tu kha a thi. Cuvekin Pathian in amah vek ih thianghlimnak ih khat, felnak ih khat, amai bangpi Eden tluksiat hlanah cun minung hi duhdawtnak hi a zirh a ṭul lo ih a pianpi. Tangdornak hi a zirh a ṭul lo, a suahpi. Thianghlimnak hi a zirh a ṭul lo, amai mizia thluh. Cucu Pathian thawi kan pehtlaih awk theinak, Pathian thawi kan bang awknak kha thingrah ei ni ihsin cuih pawl hmuahhmuah cu a zaten meiling tidai kan vun hnim ih a nunnak tu a thi vekin kanmah ih thianghlimnak, duhdawtnak, tangdornak, lainatnak kan neihmi hmuahhmuah kha a zaten a thi thluh ih, asinan Adam ih taksa kha amah tia thotho a va thih ruang khan a tet bet cuang lo. Amah lawngte amah khan Pathian lam ih thil ti theinak ding, Pathian ti lungawinak, Pathian biak theinak maw, a duh zawng ih nunnak maw, Pathian ih rintlak ding ih um theinak ding kha pakhatte hman a nei lo lawlaw ti hi kan theih dingah ka duh ih, cule cuih Adam ih sung ih ummi thlarau, minung sung ih ummi thlarau kha hi meiling meihol ih kan vun thlak, tidai kan vun thlak ih meihol a cang vekin amai lamah nun theinak timi kha a nei nawn lo. Amah lawngte nung ding cu a um nain amah tein nun theinak a nei lo. Milai kha Eden tluksiat ni ihsin nung ding cu um hmansehla, amai lam hrimhrim ihsin nun theinak timi kha pakhatte hman a nei nawn lo. Curuangah minung cun ziangha a mamawh ih ziangha a ṭul ti si le tinungtu a ṭul ih, cuih tinungtu cu sersiammi thil ah pakhat hman um lo ruangah sersiamtu lawng kha si. Curuangah tuihsun ih ka siar duh, tuihsun ih ka siarmi, ka rel duhmi cu, nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Cuih tumtahnak cu siatralnak si lo a ti. Ziangahtile in tinung thei, in rundam thei tumtahnak a neihmi kha amah lawng na thei. Cucu cuih meihol nung sal dingah cun amai lam in ti thei nei lo ruangah meiling dang kan lak ih, hi meihol kha kan vun daitir le veten meiling khan nunnak a vun pek ih, cule cuih amah tia kha a rung nung ih thil ti theinak va tham ih mikang theinak a nei. Cuvekin kanmai lamah nun theinak kan nei lo ruangah Khrih thi thosal kha Kan thlarau rori a vung pehzom ihsin, milai ih tluksiat ni a rak thi zomi mahte nung thei nawn lo kha Jesuh Khrih thosal ih a peh leh veten, Pathian Fapa Jesuh Khrih ruangah a manna in pek sal ruangah kannih cu minung tiah kawh kan si. Pathian thangṭhat si ko seh. Ka nolh sal ta ding, thu hi a feng lo a phan um ih, ziangahtile hmun dangdang ihsin ngaitu, rak theitu tikah sermon hi ngaisual awk pang tla um thei. Minung ih a ummi nung thei nawn lo kha Khrih thosal in a vung pehzom ih kan thlarau le Khrih thlarau an pumkhat aw cia hin Pathian hmai khalah sual thuṭhennak ah luat verver, thihnak ihsin nunnak ah thawhter sal a si ih, ziangtik hman ih thi nawn lo ding thihnak neh Khrih le kan thlarau a peh aw. Cumi cu Rom bung 8 ka duh zemmi cu cang 1nak ah, zozo khal Khrih thawi a pehzom awk ngah hnu ahcun sual thuṭhennak in a luat. Pehzom lomi hrimhrim kha a mailam ihsin luat theinak, nun theinak, cah theinak timi kha a nei lo. Ziangahtile cuih Khrih le kan thlarau a pehzom awk ciah khan Pathian in vanlam mi ah in siar ih, Galati bung 2 cang 20 ah, atu ih ka nung ka timi hi keimah ka si lo, Khrih kha keimah a nung a si, ti ih, hi ka taksa sungah keimah tia cia hin ka thlarau a um ih, cuih keimah tia cia ih ka thlarau um ahcun Khrih thlarau cu ka thlarau ah cia a lut ih, Khrih thlarau le ka thlarau an pehzom awk cia hin vanlam siar kop ihsi cun hrin tharmi, hrinsalmi ka si ih, kan si ih, cule veten cuih Khrih le kan thlarau a pehzom aw kan taksa hi van kai lo dingmi taksa hman sehla, vanlam in an luah ruangah biakinn a si lo le a thlawhhma a si lo le hi lei taksa hi a kut le a ke ah Pathian in a duh ih, cumi dingah unau nang le kei hi Bawipa in Thlarau Thianghlim hmangin tuini tiang leilung tlun boruak a ṭhat lo lai khalah a ram ih kip in a phunphun in maw Pathian in a hnaṭuan hi colh a tum lo ih, tu khalah mithiam le mibengvar le Pathian ih a fialmi pawl hmangin online hmangin hi Pathian ih a hnaṭuan kan hrang ih tumtahmi a neihmi hi ṭhulh lo te a ṭuan suak vo hi Pathian a sunglawi tuk, kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Ka duh zemmi cu minung ruah dan ah biakinn ah kan khawm thei lo, asilole hmaituam lo tla in vah lo ding a dik. Cucu cozah ih an rel ruangah awih kha a ṭha ih, amah lawngte hmaituam ruangah luatnak a si lo ih, luatnak bik cu nat kai lo kha si. Cumi cu tuam kha sehla, tuam lo kha sehla, a nat hrimhrim kai lo kha luatnak si ih, cumi dingah a poimawh cu Pathian in vun rel mei sehla, hlanah Faro in keimah hi ka champion, leilung tlun pum ka awk Faro ka si. Kei cu ka thil ka ti thei, ralthuam ka nei ṭha. Ziangtin ti uang hman sehla Pathian in, minung hi vekin maw, khuiha, tiah a vun san ih Moses a fial ih, Moses in a funghreu tein leilung a vun tok ih fikfa a cang ih, Faro ih ralthuam in pakhat hman neh theimi kham theinak a nei nawn lo. An ram pum an buai. Cuvekin leilung tlun fimnak a sang vivo ih nuclear bomb a cupi cumi an ti tikah Pathian in tuiṭum khalah fatakte virus ih hmangin leilung tlun a run tham cu zohman kham aw thei an um cuang lo ih, ralring khal sisehla, ralrin man um lo tlukin hmun tampi ah mi in thihnak an tong. Amah lawngte tuisun ni ah cumi ruangah a lang thei lamah le biakinn ah khawm thei lo kan vun um tikah, aw, tiah tampi cu ca ka rak siarnak ah a phunphun in ka hmu. Amah lawngte Bawipa hi a tumtahmi, a thil timi ṭhulh loin, hitivekin lamzin ṭha sawn, lamzin fel sawn, umhmun ih biakinn feh lo khal ih rak ngai Thlarau Thianghlim co ih pianthar theinak lamzin Bawipa in a hawl vivo ih, tuisun khalah kei an hnaṭuantu lak ih te bik in hi a tumtahnak ka relmi hi a rak ngaitu a theitu nan nun rori ah Pathian Thlarau in lo bawm aw sehla, a ngaihnak lo theiter in vanduainak hnuai vanṭhatnak sertu ah Bawipa in lo tuah hram seh. Ṭhahnem ka ngai zet, ziangahtile kan inn ah thla kan cam caan khalah, A phunphun ih ka dil ṭheumi cu, Bawipa, na Thlarau Thianghlim cu hmuh a thei lo, kan lo tham thei lo nain nangman in tham thei. Mit in kan lo hmu lo nain Bawipa, nangman in hmu. Cuih ruangah na tumtahmi cu in hmuhtir awla in theihtir aw. Jeremiah bung 33 cang 3 ah ka duh zet cu in ko awla ka lo let ding. Na thei dah lomi thil khuaruahharza le mangbangza ka lo hmuh ding ti rori si. Pathian in a mit, kan mit rori hmuh thei dingah hin a kutcak hi lantir a tum vivo. Curuangah ka duhmi cu hi Jesuh Khrih kan sungih a nun leh veten, cuih Khrih kanmah ih a nungtu kha Pathian in na nun, nan nun tiah in puansak khi ka lungawi zet. Filipi bung 1 cang 21 ah nun timi hi ziang so si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih si. Thih khal e mi a sawn a ti, thi thei taksa sungah hin thi thei nawn lo a um ih, cucu Korin kuat khat bung 15 cang 44 si kan siar si le, hi thi thei taksa sungah hin thi thei lo, a ṭoih theimi hi ṭoih thei lo in a sin thuah tikah, hi lei taksa cu a hloral ding nain van taksa, hi kan taksa ruangah an vek sisi, na thei, rilrawng thei, tel nawn lo, van taksa in Pathian in in thleng tikah cun, tui kan rel rero mi hi a takin amah in tumtahnak a neimi hmun kan thlen tikah cun a takin kan tong ding. Cuih hmun cu thlen a va cak um in, cuih tikcu caan cu zumtu hmuahhmuah in hngakhlap zet ih kan thlirmi cu amah Khrih a rat sal ih a tumtahnak in hmuhter dingmi hi si. Cumi amah in kan thlen hlan sungih kan lei taksa, hi kan leilungpi, kan lei taksa hrangih Pathian ih tumtahnak a neihmi Israel pawl Babylon ah sal an tang, a hmun tampi ah an ci ai, an mang a bang, an ai hram lai ah Jeremiah in Thuthang ṭha a va sim. Jeremiah in au ih a tir ahcun an theithiam lo. An hel, Jeremiah ṭap, "Aw, ka mit, ka lu hi tikhur sisehla, ka mit hi mit tikhur hnar sisehla, ka mi, ka fanu pawl an dam theinak dingah a sun a zan in ka ṭap ding." A tikcu caan a pe mangbang ih a ai hram cuahco lai ah Bawipa in a run theihsak. A run theihsak ih Jeremiah hnenah hiti rori a run simmi hi ka duh tuk. Nan hrangih tumtahnak ka neimi cu keimah lawngin ka thei. Cuih tumtahnak ka neimi cu nan siatralnak ding a si lo a ti. Cuih tumtahnak ka neimi cu nan ruahsannak le nan hmailam hrang a si. In ko ding ih ka lo let ding, in hawl ding ih in hmu ding, nan thinlung takte in hawl ahcun a ti. Pathian thangṭhat si ko seh. Hi thinlung takte hawl ti hi mit si lo. Mai ruahnak rinsan lo ih Bawipa, tuah theimi ka nei lo. Atu rori ah in Thlarau Thianghlim, nangmah ih bawm ka ṭul, zianghman ka si lo. Ka hmaidong khatte ah ziang ka cang ding ka thei lo ti Pathian a pan ih a kotu ih Bawipa ih lam ih ruahnak zate Pathian a mamawhtu cu Bawipa in an hrangah zin thar a onsak ṭheu. Cumi cu ka nunnak rori ka tonmi si. Ziangahtile, hitin vun rel sehla, tumtahnak, minung in Khrih kan neih hnuah kan hrangih tumtahnak a neihmi va tuahsuak dingah mawhphurhnak, amah ih bawmnak, a zaangfahnak zar ih kan mawhphurhnak hi rel ka duh ih, Pathian in tumtahnak kan hrangah a nei vekin tahṭhimnak vun hmang sehla, naute, kan fate, thla 1 an rung si, an rung upa deuhdeuh, kum 2 an rung si, an rung tum deuhdeuh, kum 5. Cunah cun nu le pa in kan fate hrangah tumtahnak kan nei. Kan fate hi ca thiam lo ahcun a ṭha lo. Ca zir a ṭul kan ti ih, he chet tiah tlawng inn ah hmin kan va peksak. An tlawngkainak ding man kan peksak. Cabu kan leisak, pencil kan leisak, a hrangah tumtahnak amah ih tuah dingmi, a ṭulmi lam hmuahhmuah cu nu le pa in kan tihsak thluh. Asinain kan tumtahnak a par ih lang ding cun cuih a ti ve dingmi cu tlawng va kai kha si. Tlawng a va kai cule bawra ṭha ṭha kan vun sut ih, hinah hin a kai ahcun a ṭha. Cumi bawra sawng ih a kai ahcun ṭha kan ti, a fee kan peksak. Amah ih lam ih ti ṭul hmuahhmuah, ṭuan ding ih ti ding hmuahhmuah cu kan tuahsak ṭheh. Amah lawngte a parah kan tumtahnak a lang hrih lo. Lang ding cun cuih kan tuahsak cia parah ca a va zir ih, a va kai cia khan an hrang ih tumtahnak kan neihsakmi cu a takin a taksa par ih lang ding cun anih khan ca zir ih a siar ih ca zoh aw, cutin ti aw kan timi a ti lawnglawng ah kan tumtahmi thu ih kan thinlung sung ih kan khuakhanmi kha kan fate taksa le a ruahnak parah a rung langsuak vekin Pathian in Jesuh Khrih in pe vankainak kan nei hnget ṭhepṭhep in van kan thlen hlan sung leilung kan um sung khalah rethei le mangbang le zonzai ret hi in tum lo ih kan hrangah in tumtahnak a nei, cuih tumtahnak a neimi cu khuaruahhar tluk. Nan hrang ih tumtahnak ka neimi cu keimah lawng ka thei. Cucu ziang si ti ding in timi te kan vun feh ih feh aw, feh aw hlah in tinak veve pahnih a um ih feh lo ding in tinak kan feh lo ih ṭuan ding, pe ding, feh ding in tinak kan feh cia khan Pa Pathian ih tumtahmi cu kan taksa par rori ah amah lala na run lantir ṭheu. Cumi si Saam 37 cang 3 ka duh tukmi cu Bawipa cu rinsan awla a duh tawk lo. Bawipa cu rinsan awla a netatu kha ziang a ngan thil ṭha tuah aw ti si. Bawipa rinsan awla to men aw ti lo ih, Bawipa rinsan awla it men aw in ti lo ih, Bawipa rinsan awla na duhdun nung aw khal in ti lo ih, Bawipa rinsan aw a duh tawk lo, thil ṭha tuah aw, van na kai ding a ti lo, hi ramah na um ding a ti. Pathian thangṭhat si ko seh. Hi leilung tlunpi nuam zet, ṭha zet, hlim zet ih kan um theinak ding cun a pakhatnak cu thil ṭha tuah si lo ih, a pakhatnak cu Bawipa rinsan si. Cui Pathian kan rinsan hnuah to men ding kan si lo ih thil ṭha kan va tuah khan hi leilung ah na um ding, hi ramah na um ding a timi kha a tak rori Pa Pathian in tiammi si. Pathian thangṭhat si ko seh. Ka duh nasa ih Thufing bung 3 cang 3 khalah zaangainak le thutak, ngilneinak thutak cun lo suahsan hlah seh. Khum aw, na hngawng ah ven hnget aw. Cule Pathian le milai ih duhsaknak na dong ding. Nangmah ih ruahnak kha rinsan hlah. Na thinlung ah ten Bawipa rinsan aw, na tuahmi kipah amah thei ringring aw. Amah in lamzin dik a lo hmuh ding. Na tuahmi kipah a ti ih, na to men ah a ti lo ih, kan tuahmi Bawipa kan theih khan Pathian ih tumtahnak khuakhannak Rom bung 8 cang 28 ah amah duhdawtu a kawhmi pawl cu an ṭhatnak dingin ziangkim in a tuahsak a ti. Hallelujah. An ṭhatnak dingin ziangkim in a tuahsak. Curuangah unau, duhdawtmi zumtu unau, thazaang thei tawp ih la tlang ding ih ka duhmi cu Pathian in tumtahnak kan innsungsang ciar ah, tahṭhimnak ah Peter cun sur a vorh ih zanvar ten a hlawhsam. Nidang ih a hlawhsam le khaizan ih a hlawhsam kha hlawhsam ciocio ah khaizan hlawhsam cu Pathian in Peter ih parah tumtahnak a nei. Ziang a tumtah? A mailam ih a rak ngah ringringmi a nga kaih theinak ih ṭha sawn a dinhmun karbak pakhat te kaitir a duh ruangah Pathian in Peter ih hlawhtlinnak tu kha a hlawhsamter. A Peter cun Pathian ih khuakhan tumtahmi a don hlanah cun a mang a bang zet ding. Zumtu na sipuai ah nan innsungsang na fale na enkolnak ah, asilole kan innsungsang dinhmun ah cutin kan ti ke, cutin kan ti ding ti ih tluan lonak a ra thlen tikah tampi cu kan beidong ih Pathian kan vui hram mei ṭheu hi unau rak hngak ṭenṭo aw Bawipa hi. Hngak ṭenṭo aw. Ziangahtile Peter kha a hlawhsam lai, zanvar a vorh ih a hlawhsam kha a sur a siat ruangah a si lo ih sur vorh a thiam lo ruang khalah a si lo. Cun nga a um lo ruang khalah a si lo. Bawipa in a hlawhsamter. Ziangah Peter hrangah amai rak nundan pangai ai ṭha sawn Pathian in tumtahnak neisak. Asinain Peter thei hrih lo. Zanvar sur a vorh hlawhsam tikah a sur a zar. Mangbang zet ih tlun ding le inn lam hmaisawng, um ringring ding le zanvar vorh awk lo. Minung dan ah beidonnak si. Amah lawngte a hrang ih tumtahnak neihsaktu Jesuh a va, Peter, na lawng i san aw. Lithuk lamah in ṭhawnsak deuh aw. Aw, kha. Mi hlawhsam pa ih hnenah Pathian tumtahnak a thlen ding cun Peter, na lawng i ṭhawnsak aw. Peter in a ti dingmi cu Jesuh ih thu vek te lawng ṭhawn mai kha si. A duh tawk lo, Jesuh in thu a sim ṭheh hnuah, Peter, lithuk lamah na sur vorh aw. Bawipa, zanvar ten teima zetin kan vorh nain zianghman kan awk lo. Asinain vorh uh in ti a si ahcun kan vorh a si pei cu. Peter ih ti dingmi cu amai lam ih sur a rak vorh, a hlawhsam hnuah Bawipa ih thu ih a vorh kha a ti dingmi a si. Cuih ruangah minung khan hi a cangveitu, a cang theitu, a fehtu kanmah vek sihmansehla, kanmah ih thinlung ruahnak ih feh lo ih kan sung ih Pathian thu ih kan feh tikah cun mi hmuah cun, aw, hi ṭuan sang si si ban vai, ṭuan sang si feh a dik. Amah lawngte ka feh cio cio ah Pathian thu rung thleng tel lo ih keimah ih duhnak ih ka feh a um ih, Pathian thu a rung thlen ruangih ka feh a um ih, asinain in hmutu cun ka sung ih Pathian thu kha an hmuh cuang lo ruangah keimah ih feh ti cun an puan a ṭul. Asinain keimah ih thinlung ruahnak ih ka feh ṭum ahcun ka taksa hmangtu kha Pathian si loin ka ruahnak khan a hmang. Asinain Pathian thu a rung thlen ruangih ka feh tikah cun a fehtu le a bangtu cu keimah sihmansehla, i hmangtu Pathian a si ruangah cuih i hmangtu cun ka taksa siatnak kha a ruat dah lo. Hallelujah. Bawipa cun a hmanmi pawl ih siatnak hi voi te khat khal a ruat lo ih, cun a mi pawl hrangah hin voi te khat khal Pathian in thil a tisual pang dah lo. Kanmah sawn hin a thu kan el ih kan lung lo ih, cucu a tawp ah kan beidong tikah pakhatkhat kannih Laimi fangfang tla cu mi pakhat Pathian thu lung lo deuh maw, asilole a duhdun vung tlang deuh in harsat vanduai vung tong sehla Pathian a vuak si kha, Pathian a ngaih lo ih a hrem a si kha, thil fate men khalah Pathian a hrem a vuak. Himi te ah hin kan feng ka duhmi cu harsatnak hi ci thum. Pakhatnak cu leilungpi in a suahpimi hrimhrim zumtu maw, zumlotu maw, kan ton dingmi hrimhrim leilungpi in a suahpimi harsatnak timi a um. A pahnihnak cu kanmai luhlul tuk ruangih Pathian ziang siar lo le Pathian le mah ai Pathian mi pawl ih thusim khal ziang siar lo ih kan duhduh ih kan tlanlen ruangih harsatnak kan tonmi kha Pathian vuaknak si lo, cituh rah seng si. A pathumnak ih a vanduainak harsatnak kan tonmi cu Peter ih hlawhsam vekin Pathian ih tumtahmi kan parih a thlen theinak dingah kanmai rak tumtahmi Pathian ih in ṭhiahsak milai ruahnak ih harsa kan timi hi um ih, cuih harsatnak cu a duh ummi cu kan hrangah tumtahnak neitu in kan dinhmun hmaisa ai ṭha sawn ah khaisan in tum. Unau, cuvek harsatnak rak tong laitu nan um le Bawipa rak hngak ṭenṭo hrih aw. Pathian in na hrangah tumtahnak neimi a lo hmuhtir ni ahcun na tuar lai ah har zetin thei hman awla tuar ṭheh hnu ahcun Bawipa ih tumtahnak khuakhannak rak si. Inn khal hi tahṭhimnak ah hi inn hi a ai ṭha ih sak ding cun hitawk hmun lala ih kan sak ding ahcun hi inn hi kan ṭhiat sawprop thluh ta ṭul. Kan subal ding ih umze nei lo ah kan tuah. Amah lawngte kha a bal ringawt kha a si lo ih a ai ṭha a rung din ding cun a um cia hi a bal thluh ta ṭul. Kanmai dinhmun le ruahnak pangai ai ṭha Bawipa in in hmuhter ding ahcun kan ruahnak pangai hi Pathian a ṭhiah ta ṭul, a siat thluh ta ṭul. Cumi cu si, cuih ruangah Peter cu na sur vorh aw. Tui ka siarmi hi si ko. Na hrang ih tumtahnak ka neimi cu keimah lawng ka thei. Vun uar sehla cu lupawr pa vun ti hial kei cu. Ziangahtile Peter khan nga kai nawn lo dingah neh nain nga hi a kaih tam ding zia hi Bawipa in a theih ruangah, Peter, sur vun vorh aw. Ai mi ah na zanvar ka vorh ka pei nawn lo, tlung men ding. Tlung cia sehla amai ngaihdan ih tlung si. Vorh aw ti a vorh cia kha amai ngaihdan nawn lo si. Cuih ruangah thil ti, ṭuan, feh, sim, pe kan ti khalah mailam ih teimaknak le mi el tei ruangih tuah khi a um. Cumi si riai lo, Bawipa ih thu a thleng ruangih kan tuahmi hi cu Pathian in a ai ṭha khua in khansak ih in fialtu khin a ai ṭha in pe tengteng ding. Pa Pathian thangṭhat si ko seh. Curuangah Harsatnak, kei tla hi vanduainak a phunphun ka rak tong dah. Ka tetti vun khan sehla tawi takten. 2001 March thla ni 16 zan, Mizoram bukpi ah nai 7 le khua i sangka nun ki ka va ong cu nam rambu namte hriam zerzar in ka pum rori in nun dawt. In nun dawi ka ril a kuai ziang hman thei lo i ni 29 sizung ka um lai ah ka rung harh tikah cun, aw, ka van a va duai em. Kei hi dinhmun siate, nu le pa hman nei nawn lo hi vek ka si aw, ka dam sung. Ziang din so rawl ka ei ding i, ziang so ka hawl nawn ding hi, ziang hman pum ka nei nawn si lo ti i, beidong zet i ka um lai cun vanduai pit tawp in ka ret aw. Asinain Pa Pathian in khai thing at le zu suang i ka hlaw kha a sian lo ruangah ka taksa kha thing le thing at thei lo, zu suang thei nawn lo rori in tuahmawh ta lo ahcun khai keimah te cun zu le samhun kha ka tlansan thei lo. Asinain tuah duhduah do kha sehla tuah thei nawn lo ko in Bawipa in tuah. Cui kum khat ṭha erawh mi inn hnuai ah mi cawm cawp i ka um lai ahcun, aw, ka van he va duai em. Kei hi ziangah so ka suah ve ti ka ruah rero um. Asinain Bawipa cun, aw, Ṭuansang, na hrangah keimah in khua ka khang ti hi amah lawng na rak thei in sim hlan sung cu ka nun hi beidong in a rak rum ve dah. Amah lawngte tikcu rungrei 2001 tawp lam in tetti khan ten ka suak. 2005 tiang buhfai phurh ten thuthang ṭha sim in a suk a so ah Bawipa cu um taktak, Pathian cu um taktak, a kut cak ka hmu si tiah tetti khan in thuthang ṭha sim in ka pok suak. 2008 in Bawipa in ka lei taksa hrangah vansang kai in a sak ve i, bawngbi hruh ding te tla nei in le kor hruh ding nei in le ei le bar ding nei tein keimah dinhmun pangai rung suh ra feh vivo ahcun tuisun i ka dinhmun hi vanduainak kha rak tong lo sehla tui ka dinhmun ve ka ding thei lo ding mi si. Pathian cun kan harsatnak amai lam in hruainak ding kan zawh theinak cun kan lamzinpi kha in phih ta lo ahcun minung hi mahte a pial theimi kan um lo. Cuih ruangah tuu vek nan si. Milulu nan si, tuu bangin an duhduhnak an vak a rak timi kha amah rori in hruai lo ahcun zohman lamzin ṭha le a dik kha kan rak zawh thei lo. Cutikah Israel mi pawl khal an mang a bang an aihram hnuah Pathian in Jeremiah hnenah, nan hrang i tumtahnak ka neimi cu keimah lawng ka thei dih. Kha tawktak ah ka lo hruai kir sal ding. Nan pupa pawl hnen i ka rak pekmi ram ah ka lo thlen thluh ding. Pathian thangṭhat si ko seh. Pathian ko le mailam cem i Bawipa i kan hrang i tumtahnak a neimi thei ding i mairuahnak tan ngamtu pawl cu Pathian in hmuan bik a retmi ah a hruai tengteng. Himi te hi ka duh nasa hmuan bik. Adam khal Eden saklam ah hmuan a tuahsak. Cui hmuan i a ret ve ten thlemtu rul a tong. Cuvekin zumtu pakhatkhat thluasuahnak hmuan bik, in retnak hmun kan thlen ve ten thlemtu thar kan tong. Sinak a san ve ten thlemtu thar khal a sang. Cumi te cu kan theih dingah ka duh zet. Cutikah hmuan bik Pathian in tumtahnak, Abraham hrangah Pathian in tumtahnak a neimi cu Ur khua kha si lo i Kanaan ram si. Asinain Abraham cu Ur khua um ringring. Ur khua i um lai ta kha Abraham, na pa inn tlansan aw, na miphun tlansan aw, na ram tlansan aw, ram ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw, tefa tampi ka lo pe ding i, miphun tumpi ah na cang ding i, na hmin ka thangtir ding i, thluasuah pa na si ding, tiah Pathian in Abraham hrangih a tumtahmi cu Abraham a sim. Abraham i ti ve dingmi cu, Ur khua Bawipa ka lungawi, ka hna ngam, nang ngenge na fel tuk, amen, hallelujah, ti men sehla, Kanaan ram pan loin a ke pen lo sehla cu Abraham hnenah khan thu lawng a thleng ding i a tak a thleng thei lo ding. Asinain Pathian i tumtahnak, Abraham i hrangih Pathian in tumtahnak a neimi Abraham a vun sim cun, Abraham cun a mailam i tumtah ai cun Pathian in ka hrangih tumtahnak a neimi cu a ṭha sawn ti a thei ruangah a mit i a hmuh lomi Pathian thu in ke pen i a tikcu caan a rung thlen cun Bawipa in a tumtahmi a vun hmuhter cu Kanaan ram ah Ci tampi thla in Isak, Isak in Jakob, Jakob in unau 12. Cucu Pathian ih thluasuah pung in tuihsun ni tiangah zumnak ih kan pa cu Abraham a si theinak cu Pathian thu tumtahnak, Pathian ih tumtahnak a simmi, a thlunmi, a zumnak cu a tuahnak in a hngetter ruangah Pathian ih rualpi a si theinak si. Kannih khal Abraham lawng va ngaisam ding si lo. Abraham a kawhnak thunung kha tuihsun ni tiang ih Pathian thunung si. Kan zate hnenah um, unau na beidong hlah. A vanduainak le harsatnak a rak tong laimi rero hrangah a hleice in ka rel duh. Na dinhmun ziangvek ha si. Kei tla ke hmailam pen thei lo, dunglam kir thei lo. Caan tam zet ka hman caan a um. Dinhmun a siat cun min in ṭih. Sum le pai le ei ding kan nei lo cun rualpi ṭha an tlan hlo ṭheh. Leilung tlun minung rinsan an tlak lo si a cu. Sum le pai ting 1000 ṭhawng nei sa cu rualpi sawm an ṭul lo, an rak hmul hngau mai. Fangkhat man vun nei lo. Ti le rawl ei ding vun nei lo cun mi in va leng sehla, ra leng aw ti um lo. Ziang han a duh. Thil dil ding rori mi an ruat. Asinain na beidong hlah. Ziangvek te kha sehla ka thinlung a rung thlengmi cu ṭih hlah. Leidip ta ka la ding ih ek dur lak ih ta ka cawi kang ding titu hi Pathian rak si. Pathian thangṭhat si ko seh. Cuih ruangah Pathian thu te cu 2001 kum tawp ihsi thei tawp ih ka hrang ih a tumtahnak cu mi bangin va thlun cak thei lo hmansehla, ka nun ih a thleng tawk te, rinnak i pek tawk te, mi el tei lo, mi nautat lo, mah le rinnak in pek tawk te ke pen kerh ko te kan feh tikah cun Pathian in kan hrang ih kanmah le vel tawk ih hmuan a rak rehmi hmun cu tikcu caan khat khat ah in thlenter si. Pathian thangṭhat si ko seh. Unau, leilung tlun kan um sungih a thupi bikmi cu Pathian ih kan hrangih a tumtahmi, a retmi, in kawhhmuh lai thlun hi a thupi bikmi a si. Mi pakhat in, "Hinah cumi ka ret ho khaw, na hrangah ting 500 ka ret, kan bawi ah, tu ah ting 500 ka lo kuat." Kuat zo neknek nai vung la peih lo si cu, thu in thei khal awla na lak cuang lo ahcun, ting 500 na kut a thlen lo ahcun, a thu lawng khan mawṭaw lei thei lo. Ting 500 kan baza ka nei ti ih voksa cuai kha man ei thei hlah khaw. Cuain na feh dingin na la ding ih na kut a thlen ahcun voksa kha na ei thei, arsa kha na lei thei. Nun a thlen lawnglawng kha a tak ih a hlawknak tepnak si. Curuangah Pathian thu khal Abraham ih hrangah tumtahnak a neihsakmi Abraham a sim, a takin a thlun, a thluntu in amah ten a ser lo, feh aw titu in a tikcu caan cia a pek si. Cuvekin unau, kan dinhmun le Pathian in zumnak in pek tawk ciar in mi el tei loin, mi nautat loin, mi umdan zoh ṭhimcim co loin, in kotu Khrih zoh in, Hebrai bung 12 ka duh tuk, cang 1nak ah, kan zumnak tuahtu le titlamtlingtu ih lam cu zoh in, kan hmaitlan zuam awknak hin cuai tak le teima takin kan tlan kei uh. Cupa cu cutin a um ih Pathian a hmang ti ih va copy khal ṭul lo ih, cumi cu cutin a sual ih cutin a um ti va relsiat khal ṭul lo ih, Bawipa in zumnak in pek tawk ciate khan, tuihna dinhmun ah hi can maw na si, hi can ha si ka thei lo. Kanmah le dinhmun te pen khat pen dingah khua in khansaktu hin ka duh tukmi cu a hnuai kha ka run siar bet kei. Tumtahnak ka neihmi cu siatdalnak si lo. Mi neinung nan sinak ding a ti. Hallelujah. Pathian in kan farah ding ih a siar lo tuk nain kanmah hin farahnak lamzin kan zawh ṭheu ih kanmah hin Pathian ih thluasuah a retnak a thu in kawk le thlun duh loin retheihnak, vanduainak kan ret, kan zawh ṭheu ruangah tuihsun ni ah zumtu tampi harsatnak khur sungah tampi cu kan tla. Asinain cuih harsatnak khal Bawipa in hiti kan um in siang, Pathian in a dik tak ih a timi ngaingai cu mi neinung nan sinak dingah nan hmailam hrangah nan ruahsannak ah, ruahsannak ka nei nawn lo, kei cu leitlun ah ti pawl hi ka tei tam tuk. Ka camp center ah ṭhenkhat cun ra zuan ri. Sapa, kei cu ka nun ka ning, leilung tlun ka nung pei nawn lo, ruahsan ding ka nei lo. Khai pawl kha mi zo saw, Pathian thu ruat dah lo, thlun dah lo, thei dah lo, thei ding khal ih thlun tum dah lo. Cuih pawl cun ruahsannak nei lo. Ziangahtile Pathian cun a thu kan thlun cun nan siatralnak si lo, nan hmailam hrang, nan ruahsannak ding a si ti. Bawipa cun a minung ruahnak nei nawn lo, ruahsannak khal nei nawn lo, hi vekin nun fialfial. Thi men khal ka duh ti beidong pawl kha a thu a thlun, a sim i a sim vek i an thlun phawt cun ruahsannak thar te pe ṭheu. Cuih ruahsannak thar cun, ruahsannak cun beiseinak a hring i, beiseinak cun tuar theinak a hring i, tuar theinak cun nehnak a hring i, nehnak cun lawmman a hring suak tengteng. Cuih ruangah davawknak ahcun ziang a ra nehnak, zuamawknak ahcun ziang a ra laksawng si. Min boxing an zuam aw si lo le tlan zuam awk ah zuamawknak hrimhrim i a tawpnak cu laksawng. Davawknak hrimhrim i tawpnak cu nehnak si. Cuih ruangah pahnih zumtu in kan ti dingmi cu thlarau lamah Pathian thu awi le a thu kan hrang i tumtahnak a neimi thlun dingah zuam awk a ṭul i, nitin Satan raldonak ah feh a ṭul i, davawknak ah nehnak kan co ding i, zuamawknak ah laksawng kan hmu lai ding. Pathian thangṭhat si ko seh. Unau, hi lamzin pahnih te hi Bawipa in kan hrangah a retmi si. Ka duh ngaingai, nan duanmi hi tisa le thisen an si lo. Van hmun i thlarau sual pawl, cucu do dingmi si. Khai davawknak ah laksawng um ve lo. Davawknak hrimhrim ahcun nehnak a um. Paul in, "Kannih cu tlan zuamawknak kan tlan, leilung tlunmi cun tlan zuamawknak ahcun a siat theimi lallukhum an cuh. Kannih cun a siat thei lomi lallukhum," a ti tikah, zuamawknak ahcun laksawng lawmman a um i, davawknak ahcun nehnak a um. Satan kan do i, kan tisa caknak kan do i, thlarau zarah kan do neh a si le taksa rori in nehtu sinak a puang thei. Bawipa i thuawinak i tlan zuamawknak kan luh a si le leitlun ah thluasuah laksawng timi ngah tengteng timi hi tuisun ah thazaang ka pe aw duh nasa. Ka hmanhmaw i fiang ko i rel hi cu ka tum nasa. Ka duh zemmi cu Pathian thu hi thlarau lam thil a si, ziang vekin rel ka sehla, a ngaitu i nunnak ah thlarau in hna a ṭuan lo ahcun a va fiang thei cuang lo. Amah lawngte thlarau in hna ṭuan seh tiin to men sehla a ngah cuang lo. Curuangah simtu cun Pathian in fial ve taima tak, duhsak tak i kan rel hi kan ti dingmi kan mawhphurhnak kan ṭuanvo si. Mi nun kekkuaitir le a ngaihnak theitertu ngai cu thlarau si. A rak ngaitu hrimhrim khal thlarau in lo theihter hram seh. Ka duh tukmi cu na beidong hlah. Nauhakte par i tumtahnak kan neihmi cumi ṭuan seh, phun 10 ong seh, kung ṭhu ngah seh, kan ti ca zavaw, kan ti khi kanmai hrang a si lo, kan fialmi pai hrang hlir si. Asinain har a ti zet a i hmuhsuak, kan kawk, kan sim, a simtu i kan hrang a si lo i anmai hrang kha kan ruat i anmah kan titir. Pathian in kan hrang i ziangkim a ruat i amah Pathian a ruattu in kanmah kha ngah ding rori in titir si. Cumi kan ti theinak dingah Khrih in pek si. Hallelujah. Cumi Khrih a neitu cun Filipi bung 2 cang, sorry, ka duh cu bung 3 thu ah in ticaktu ahcun ziangkim ka ti thei. Pathian thu kan sung i a nungmi ruangah Korin kuat khat bung 15 cang 9 cang 10 ah cui Pathian i pekmi zaangfahnak ka sung i a ummi cu a lakin a um lo. Ziangahtile Pathian cun kanmai taksa rori a thu thlun dingah a zaangfahnak kha in pek si. Kut ah in pe lo, lu ah in pe lo, hna khal ah in pe lo, kan nun pumhlum ah in pe. Cucu ziang ruangah kan nun pumhlum kha zaangfahnak ruang i pen suak dingah duh. Cumi tikah tuisun ah thazaang ka pek aw duh zemmi cu nan hmailam hrang le nan ruahsannak si. Cutikah in ko ding i ka lo theihsak ding a ti. Pathian thangṭhat si ko seh. Thil reng kan nun i fiangmi cu mi kan mamawh zetmi kan ko i an thei lo i an tlan tlang lur lo cu a kotu i hra thinheng tuk. Ka ton te ka kingkurh ki pang ti olte. Kan vun ko i vuk ziang ha in run ti hi cun, aw, hi pa cu milian an si le phei tla cun a lian zet nan a duh aw lo, biak le mi be vovo kan ti. Pathian hi aw a va duh aw lo lawmam ve kan hrangah in ko ding i ka lo let ding a ti. Kannih vek tla cu in ko awla ni thum in ko awla cun ka lo awi zik lo kan ti ding. Minung cu kan duh aw, tangka neih deuh le biak kan har. Leilung tlun ih thil ti thei deuh mi neih le ka man lo, mi va bia sehla ra thei deuh, kannih pawl tla cun mi neinung deuh va bia zik sehla, ai, ka man tik le ka lo bia leh ding maw, ka man lo deuh an ti. An man tik hngakin kan um ringring, man ih man ti le kan hrang an nei dah lo. Asinain leitlun milian pawl rinsan ah in Bawipa rinsan a ṭha deuh ih, leitlun bawi pawl rinsan ah in Pathian rinsan ṭha sawn. Cutikah in ko ding ih ka lo let ding, in hawl ding ih in hmu ding. Ka va duh ve, hi in hawl ding in hmu ding ti kha amah kha rak to liailiai ke, kan va bi kukki ke, a rak to ke, kan va hmu ding tinak si lo. In hawl ding ih in hmu ding, in ko ding ih ka lo theihsak ding, a timi a hmailam ih relmi cu nan neih nunnak ding, nan ruahsannak ti. Pathian cu sersiammi tinkim ah a um ruangah a thluasuah parah Pathian cu a puang aw ding tinak si. Hiti te ka rel ta lo cun thu fiang lo thei. Pathian cu lettama pakhat cu mah pukawng ah in hi a tuah. Tokham a tuah ih a mawi tuk a hi, zo so hi hi tuah. A va thiam ve kan ti. A pukawng ah hau khaw tuah. Aw, khuasua pukawng ah cu um, hinah vengsak ah aw. Amah pukawng ah kan va tong ih, pukawng ah khan a thiamnak kha hawl rero sehla a hmuh thei lo. Pukawng ah ih thil thiamzia rung langnak cu a tuahmi tokham ah. Pathian cu hawl rero awla boruak ah na hmu lo ding ih, Pathian hmuh awlsam bik cu a tuahmi, a sersiammi kan hmuh cia hin Pathian hmu kan si. Pathian thangṭhat si ko seh. Cuih ruangah van na zoh, boruak na zoh, thli na zoh, thingkung na hmuh hin Pathian hmu, hna na ṭuan ih tinga na hmuh hin Pathian hmu na si. In hawl ding ih in hmu ding a ti khi Pathian kha amah ngaingai kan va hmu ding tinak si loin, sersiammi a um ruangah Pathian pan ih ko ih hawl taktaktu cun Pathian ih ṭhatnak cu a tuahmi ah a lang ruangah a tuahmi a ṭha kan va hmu ding tinak si. Hi cu ka fiang ve nasa ih Pathian ngaihsak lo ih piang in leilung tlun an fimthiamnak an hawl ih, thil siava an tong, vanduainak ih that thei lo nan tong, Pathian ṭihtu kerko cun a tuahmi lak ihsi a ṭhami an va ton tikah Pathian hmu an si. Cucu kan ram in kan theih ṭul. In hawl aw in hmu ding a ti ruangah Pathian cu khuitawk maw tlangsam kung hnuai ah um kei, Bawipa ti kei thla kan va cam kei, kan va dai bin kei, kan va hmu ding tinak lam si lo. Sersiammi zate na hmuh hin sersiamtu ih ropi zia lang thluh ih Pathian ih thil ti thei zia le a ṭhat zia cu khuaha lang a tuahmi thil a si. Vanzam tuahtu khi a tuahtu pa hnenah a va zoh awla khuitawk sa vanzam a tuah tin amah ah a thiam zia va hawl seh hmuh ding um lo. Khi pa ih thiam zia cu a tuahmi vanzam na hmuh ve ten, aw, hi calngolh te hi maw a va thiam ve. Amah zianghman si lo nain a tuahmi kan hmu in a tuahtu kan ngai ropi hngal. Cuvek cia in sersiammi thil ṭha na don cun Pathian ih ngai ropi lo a thei nawn lo. Curuangah si nan hrangah tumtahnak ka nei. Cuih tumtahnak ka neimi cu nan siatralnak ding a si lo ti. Pa Pathian sunglawi seh. Pathian in kan siatnak ding hi pakhat hman a ruat lo ih, pakhat teleu khal a ruat sual lo ih, kan ruahsannak ding, kan fehnak ding, kan lamzin in sialsak, lamzinpi in sialsak, in sialsak lawng a duh tawk lo, in kawhhmuh, in kawhhmuh lawng a duh tawk lo, feh thei dingin nun in pe, nun in pek lawng a duh tawk lo, thlarau in in bawm. Cumi cingkal ih taksa Pathian hrangih a uitu cun Pathian hrangih thil ṭha khal an ngah dah lo ih, taksa Pathian hrangih ui lo ih Pathian thu vek ih ke pentu cun Pathian hnen ih thil ṭha khal an ei ngah. Cucu zumtu tuihsun ah fiangte kan thei dingah ka duh. Bawipa ih ṭhatzia hi ka rori hruh theimi hruh, sin thei dingmi sin, bun thei ding bun, ei thei ei. Cumi dingah Bawipa hi kan hrangah a pum a ui lo ih, a neih a ui lo ih, a nun a ui lo ih, a zianghman uimi nei lo. Cucu ruangah na taksa zate in Bawipa hrangah zianghman ui ve hlah. Na nun le na thli, na thawk thei sung cu Pathian hnaṭuan dingah Pathian a lo duh si. Kan zate thazaang kan lak cio dingah Pathian cun kan taksa pumpi thaw na thawt thei sung cu a lo duh si. Ziangahtile na lei taksa thaw theitu, thaw, thlum, al theitu rori hi a ṭhatnak center a duh ruangah a ziangkim ui lo in na hrangah khua a khang ih na hrangah tumtahnak nei si. Nan hrang ih tumtahnak ka neimi cu keimah lawng ka thei. Nan siatralnak ding a si lo, nan hmailam hrang, mi neinung nan sinak hrang, nan ruahsannak ding a si, a timi Pathian in tumtahnak neimi Peter sur vorh aw, aw, a vorh, a vorh tikah Pathian in tumtahmi cu nga tampi pek kha si. Asinain Peter cu zanvar a hlawhsam hmaisa, ziangah Peter a hlawhsamnak kha Bawipa in a tumtahmi hmuhtir duh ruang a si. A vun vorh cu Pathian a tumtahmi hmuhtir ngah aw, lungawi aw ti a ṭul nawn lo, lungawinak khat a rualpi a hui si. Bawipa ih ṭhatnak cu nga ah a lang a si. Cuvekin kan mamawhmi ciar ah sumpai mamawhmi Pathian ṭhatnak cu nan sumpai a rung lang seh. Sil le fen a tlasamtu pawl, Bawipa ih ṭhatzia cu sil le fen ah lo hmuhter seh. Damnak hriselnak a mamawhtu pawl, Bawipa ih ṭhatzia cu damnak hriselnak in nan parah puang aw seh. Kan hrang ih tumtahnak neimi hi Bawipa lawng a thei. A tak ih thu kan thlun ahcun a tumtahnak cu kan hrangah ui lo ih in pek cio theinak dingah a thu kan sim kan relmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.